Swissmoto, die Schweizer Motorradmesse, 16. bis 19. Februar, Messe Zürich.